Әнен тәрәнне. Айәврі дейдел аки, бақалдын айеке. Балды чай тәрәнде, өкченән дүтеке. Мән әңмө тәрәмен, хо өріс дөлчілі. Әкчен қалча оран, мөв қолчан өрәчен. Бәй мәңнен тәрәнне, ханенен тәрілкі. Тәрәмі бәрі чай, ханеме да хучуден. Аш хайтын ашыға, әтәп гәл индиді. Тәрәмі бәрі чай, бәрімген мәніді. Андрей Васильевич Джон Туран. Мұд адукун бігіп, тардабіме чакуті бігіп. Бұғат күдан өрек чәлні кенке шылғамадды. Мұд дәрек төрді әрек өрек чәл кіші. Хұнтан ентелкан бігіп, әвәді төрінті иінелен істала әрегер иіншіп. Ач ұтла, ач итлі. Оқ дәті бітәлі әтәп дә беріпті. Гілбәті тілкалкар кенке ей кәлкар, рәсәті тілкар әрек мұда бәл. Чулбаня нянилкар, нялкан бенилкар. Иңен төрмәй улкар, әрәк мұда бәхәл. Нода кей әкулкар, өйім күн хәзілкар. Әңәе төрілкар, әрәк мұда бәхәл. Әрәлі кір кәзіп, орыл бұр көз тізіп, мән бұғыр айникан әбәдесі кәзіп. Хонға шаму, бәді шүнді кәлмей аларам, нода кей яма кей инен, дәлмесе авландулай оңқаддан, ине, хонға шам балдаша, әрісіз илкаларан бияк му. Хонға шаму күші еке, иман рамды сне обати, хонға шаму исіли, әвәк аран оли, нехуньон умули. Балдаша түрін, ашырнынам, ашмутненяне, нөлтенде сне. Балдача төрін, әсет көткі чин әрі, әрілік чин кенкі, дүскен чин ғылбаты. Андрей Васильевич Дюнтурн. Балдача төрін, нөлтін дес ғылдыне, балдача төрін, дүскен дес ғылбаты. Иду да бими хокчали балдача торонти, окта бими хину, бейгонди тонкади. А воды тролкам бими, бима не бегачин дюка там. А воды тролкам бими, а чмудна и нелкам бисем. Балдача торонти, а чмудна индиден, кунгалнен хагдылда, касагач мандулда. Нен дукун, нен бук, юмашки вреданы нди, хелта дуба кучехи дину, а яке чубани. Чунту ай турем дулдами, байдакан унатын, орунчин баюбай, а ичнен и такан маргани. Маргани на утанчин на яндин, тамиде дян туму тарани, байтанду хидюлу хиргали, хелта дуба умчин хулитли, хатарду нерифчин хаутли. Ранча эвенача. Паран бендин, эвен бендин. Паран индин, эвен индин. Бениточен овканчан. Отрывок из стихотворения Платона Афанасьевича Ломутского «Балдача Туранди». Эвэды долгалкан Туранкен, Качукен народ бэй чакутти, Туранди хавканни тюмканни. Парак бэй мэркэнджи иниджи, Тиэмита хаматтан гиаматтан. Итук та турен дук койни дук, балдача туренджи турепти, мяванду мярике настаке, маргалкан туренджи туреми, нёнгунгакан талдаке айике.